Peth gorau am dysgu yw gweld sut mae'r myfyrwyr yn datblygu, ond wedyn yn gadael yma wedi dysgu sgiliau rili hanfodol. Mae popeth am weithio yn y maes addysg yn gyffrous yn y marn i. Mae'r awyrgylch yn fyrlymus iawn. Mae gweld bobl yn dod nôl i addysg yn hynod o gyffrous ac yn rhoi pleser mawr i fi. Helpu'r myfyrwyr cyflawni eu targedau nhw. Fi'n credu bod hwnna'n rili cyffrous bod ni'n gallu helpu gyda hynny. Dod yma pob dydd yn helpu fi datblygu sgiliau unigryw a helpu fi datblygu sgiliau amaethyddol yn busnes yma. Dwi'n credu bod dysgu oedolion yn fraint. Maen nhw eisiau bod yn y dosbarth, maen nhw eisiau dysgu, maen nhw wedi gwneud y penderfyniad yna. Mae'n fraint ac yn anrhydedd a dweud y gwir. Gweithio gyda'r myfyrwyr a siarad yn rhestyn i ni gyd yn enjoio. Mae'n faes cyffrous, mae'n faes sy'n newid yn gyson, a mae gyda chi'r rhyddid i wneud gwahaniaeth go iawn i bobl. Mae pethau'n altro mor gyflym yma yn y byd addysg. Fi'n siarad am amaethyddiaeth bob dydd, wel, allan ni ddim meddwl am rhywbeth gwell i wneud.